Yn ogystal â chynhyrchu sylweddau defnyddiol, mae prosesau metabolic y corff hefyd yn cynhyrchu sylweddau diangen. Mae angen clirio'r cynhyrchion gwastraff yma o'r corff mwyn ei cadw'n iach. Mae fferyllwyr, fel sera, yn cadw llygaid ar lefelau'r cynhyrchion yma yn y gwaed i sicrhau bod ein harennau ac organau eraill yn gweithio'n effeithiol, a hefyd i sicrhau bod y meddyginiaethau yr ydym yn defnyddio yn ddiogel i ni eu cymryd. Dewch i ni edrych yn agosach at adeiledd yr Arennau a sut maen nhw'n hidlo'r gwaed. Mae'r Arennau yn cynnwys sawl rhan. Y medulla yw rhan fewnol yr aren a amgylchynwyd gan y cortex. Mae'r wrin a greoed wrth hidlo'r gwaed yn ymgasglu yn y rhan mwyaf llydan ar dop y write, sef y pelfis. Mae'r wrin yn casglu yma ac yn cael ei arwain i'r write. Unedau hidlo'r Arennau yw'r Neffron, ac maent wedi ei lleoli ar draws y cortex a'r medulla. Mae gan bob un o'n Arennau tua miliwn o neffronau. Hidlwyd y gwaed yn y neffron, ond sut mae hwn yn digwydd? Mae'r rhydweli arennol yn rhannu i gyfres o rhydweliynau llai, sydd yn cario gwaed i belen o gapilariau sef y cwlwm capilariau. Mae diametr y rhydwelïn sydd yn mynd i mewn yn fwy llydan na'r rhydwelïn sydd yn gadael. Mae hwn yn cynhyrchu gwasgedd uchel yn y cwlwm sydd yn caniatáu y broses o uwch hidlo. Mae'r pwysedd uchel yma yn achosi'r dŵr, wria, halwynau a glwcos sydd yn y gwaed gael ei gwasgu allan o'r cwlwm capilariau ac i mewn i'r cwpwn bowman. Oherwydd ei maint, nid yw moleciwlau mawr megis proteinau a chelloedd gwaed yn gallu pasio trwy groenyn y capilariau, felly maent yn aros yn y gwaed. Mae'r hylif a hidlwyd yn teithio o'r cwpan bowman i'r tiwbin, lle mae sylweddau defnyddiol yn cael ei adamsugno. Mae'r holl glwcos a hidlwyd yn cael ei adamsugno'n ddetholus, sydd yn meddwl i bod yn symud nôl i'r gwaed yn erbyn graddiant crynodiad. Mae halwynau yn cael ei adamsugno yn ôl y galw, yn ogystal â dŵr, gyda'r cyfaint o ddŵr a adamsignwyd yn ddibynnol ar lefel y hormon gwrthddiuretig neu ADH. Mae beth bynnag sydd ar ôl heb ei adamsugno, enghraifft wria, dŵr diangen a halwynau diangen, yn creu urin sydd yn teithio allan o'r arennau ar hyd y ddwythell gasglu. Yna, mae'n pasio ar hyd yr write i'r bledren i'w storio tan iddo adael y corff trwy'r writhra wrth i ni fynd i'r tŷ bach.